eisang dingin ka Pakai Jesu Christa min thengtah pana kahung tao uhi. Tu jingkah hin question khat kanei nomin. Question ikidoh diu chu ipi ham iti ahile, ipi dinga hi, tu chunga hin English in jih tapouvin, Happy Christmas kiti louva na, why we write, ipi dinga Merry Christmas ijih jiu ham? Kipana Christmas hi thotho chu le, ipi dinga le, achuti thotho a le Happy Christmas kiti jing jong le khoh lou kiti mai thei. Why? Why not Happy Christmas instead of Merry Christmas? Why we used to write Merry Christmas? Happy kiti hi, kipana kiti hi just a feeling na. Happy, happiness, kipana kiti feeling chu, feelings. Happy mean feelings. Ilungthima kipa. Chat lou lou hi la jong kipa thei chu lungthima. Um thim be be pao lou hi la jong ilungthima ta kipa ta um thei chu. But why we use Merry Christmas? Merry means behavior. Umchan tah jong kipana chu sodoh ding angai tah jeh a, we used to write Merry Christmas instead of Happy Christmas. Hijeh tunia jong hi Happy Christmas hilouva, nang le kei jeh a Merry Christmas ahi thei nai. I should show through my behavior, my attitude, my action, my daily life. Ka umchan ho jouse, ka hinkho mandan ho jouse ahi. Hiche pa hi akikhetna um jeh ahi. We used to write Merry Christmas. Hijeh hin, kipana maimai jeh a, lungthima ga kipa a, imacha tong lou kiti a kipana hi Christmas ahipon ahi ka sopite ho. Hijeh a min Merry Christmas hachang pa kipana. Mi jong kipa mo mo te lam jong lamdoh ahi chu na. Akhut jong abeh ngam hi chu la. Nang kipana chu kipana, maimai a kipana, pa uina lai chu. Merry Christmas hachang pa khut chang lou lai ahi chu. Na Christmas ijat vei na naman vang a chu. Na lamdoh thei lou, na kipadoh thei lou chu. Hijeh tu jingkah phat na keima dinga vang hi, I need to be happy through my behavior. Ka umchan tah a, ka khan, ka nun, ka khan a kona jong miho mu thei dinga kipana hi ka suhlah angai je, ti pa hecheh dingin jong avel vel in ikitem kit jo uvin ahi. Bible chang simdoh hite. Thu chu tahsaphe ahung soh tai, John bung 1 chang 14. Chule thu chu tahsaphe ahung soh in, ilah uva ahung chengin, chule keihon aloupina Pa a kona chapa chang khat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Pathen thutheng isimdoh chu athuneipa neiphattheiboh peh tauhen. Tu jingkah phat na hin ipi ham thu chu? Athupi a ilutna diuva chu, thu chu tahsaphe ahung soh tai, thu le tahsaphe chu ipi ham? Ihet lou akhoh in ahi. Hijeh in amasapen tah ihet diu chu ipi ham itile, thu chu ipi jeh ham? Semtil lang, ahilou Semtil bu Genesis lam veleu chun imu diu ahi. What is word? Ipi ham thu chu? What is logos? Thu kiti hi Greek paova kona, ahilou logos kiti Greek paova hung kiladoh ahi ti Sunday school pang ji ho jousen ibon uva ihet diu katahsan ahi. Thu kiti hi. Ajeh chu Greek te chih dan dan, thunei dan dan hi, amahon thu helou kiti chu koima ni a koi lou. Athukhol dan dan le chihna, thepna, nasatah a Pathen thu jong akhol in ahi. Thu chu nasatah a thupi in ahi. Hiche dungjuiyin Pathen in jong ama alim amel akimu akisei masanga hi, Ipi amanchah masat pen ham iti uva le imu diu chu ipi ham le thu amanchah ahi chu. Amasapen tah chu ipi ham. Pathen in vah um hen ati a le, vah asem e kiti lou pi chu. Vah um hen na ati a le vah hung um chu la. Thil ima jouse um masanga, what he used. Aloupina, athupina jouse, athaneina jouse vetsahna dinga amanchah chu ipi ham itile akamcheng, athucheng chu amanchah ahi jeh ahi. Genesis bung 1 chang 3 chu veleu chun, God said, "Let there will be light." Pathen in vah hung um hen ati a le vah hung um ahi chu. Abana chu ipi ati kit em, verse 5 na chun, tui ho le mun go ho chu chom chom a hung kikhen dingin thu ape kit tan ahi chu. Hijeh in tui ho chu achom a hung um in, gamgo atum a hung um tan. Hiche hung chu thusahna kona, kamcheng a kona, thu a kona hung umdoh ahi chu. Aban chu vekit leu chun, leiset chunga thingna louna ho hung umdoh ding ho, ahilou le gamlen tahtah ahilou le, hitia eihon ikivahna diu ahilou le, anche lou hing ahin, thingphung len tahtah in thil ijakai, thingna louna ho jouse jong chu Pathen in akhut nasem ditdet na kiti lou ahi chu. Hiche jouse hi banga tampi aman thucheng khat alhana a um soh hel ahi chu. Aban chu vekit leu hen ipi ti em, verse, Genesis bung 1 chang 14 na chu. Vana ahsi vah ho jouse jong chu athu in asem kit tan ahi chu. Aban chu vekit leu hen. Lei chunga hen lang tui a hijongle, ganhing namkim ho jouse jong chu athuneinan asem e, akama kona athulha ho jouse chun phot, phot, phot na hi thil jouse asemdoh e ti imu uvin ahi chu. Ahilou le verse 24, chang 24 chu veleu chun, leiset chunga ganhing namkim ho jouse jong hi aman athuneina tah asem in ahi. With his commanding word. Athupehna jal a kona bou thil hung umdoh imu uvin ahi chu. Ahile hiche laiya hin question, here is one more big question. Laiya hin thudoh lenpi tah khat aum kit tan ahi chu. What is this question? Hiche thudoh lentah hi ipi jeh ham, kasopite ho, nangaito lou kho ahi chu. Ipi dinga hi Pathen chun hibanga athu lele a jong, this big universe, indescribable, te jou hilou, hilchet jou hilou, hitabang universe tuchan geiya scientist, ahilou le tun century, century hung che a tua jong, eiho ichenna khang postmodern khang a jinga jong chihna ichan a khang hitam ahivanga, still no one knows the size, the exact size of the universe. Koima chan hiche vannoi leiset alet dan dan koiman ahet, akholchil thei lou lai ahi chu. Eiho jouse jong hi, hiche solar system kiti jong, this solar system is just little part of one galaxy. Hiche eiho solar system ichennau mun jou, ahilou le hiche nisa vah in aga kho a, nisa velkol ho, planet hon avelkol, hiche jong hi solar system kiti mun neocha khat cha, hiche galaxy khat lele a neocha khat na um bou nalai. How many galaxies are there in the universe? No one still can explain. Lhatha ahsi ijat um ham ti jong koiman tuchan geiya ahet thei lou. Ahinla tabang thilsem nasatah, thunei tah, power nei tah pa chun, why he didn't use the word to redeem us? Ipi dinga hi akamcheng athucheng chu mangcha louva, ipi dinga hi, why he need to become to redeem us in human form? Ipi dinga mihem lima, naocha lima, tahsa tah a chu hung ngai jeh ham? Na question kha lou. Na lungthim a na boipi kha lou ham kasopite ho? Hitabanga thil nasatah tah sem thei ja, athu a thil jouse sem thei pa chun, why he need to come down in human flesh? Tahsa a hi ipi dinga hung teitei ngai jeh ham? College ka um lai uvin, debate eineisah jiuvin, Pathen thu ho hin. Hiche ho topic jong kala doh jiuvin. Student ho khantouna dinga debate topic jat chom chom kinei jin ahi. Hicheho jong hi khat in langkhat asei a, khat in langkhat asei a, tia chu kikinel kal jeh a, Pathen thu chu ikhol theina dinga, min teacher ho, professor ho chun eihil jiu ahi chu. Tuni khoa jong hi, nasatah a nang le kei jong Pathen thu hi ihet gil lou jeh uva, itahsan nau jong hat thei lou ahi jeh chun, Pathen thu jong het gil angai jin ahi jeh, hijeh in chulai dinmun tah jong hi, hiche question pa hi nangman nahet lou kho ahi jeh. Ipi dinga chu banga thunei pa chu, vana kona lim kimu lou hel in athoh a chun, nachonsetna uva kona sohcha nahi tauve, eiti jongle lhingset hi chu la. Ipi dinga hung kisuneo khoh khoh ham? Hijeh hin, tuni kho hin Pathen thu a hi ikihil diu ahi jeh chun, Bible chang gasim kit u hite. Hebrew bung 2, chang 10 le chang 7 na chun sim inge kate. Ipi dinga mihem a hung doh khoh khoh, hung kisem khoh khoh ham? Pathen thu in ipi asei nom ham ti pa joh ngai te, kei seidoh ding pa hilouvin. Hebrai bung 2 chang 10 le chang 7 na. Hijeh chun miho chonset suhchamna dinga, ama Pathen lama dinga thempu chungnung mi khoto tah le tahsan umtah ahina dinga chu, ijakai ja asopite bang banga ahung um ding chu adol tah ahi. Pathen thun answer eipeuvin ahi. Ipi dinga chu tabanga thuneipa, vannoi leiset thil ijakai sempa, athu a sempa chun kisulunggim louhel a, thuchenga thunei tah, commanding word, thupehna a sem thei jeng pa chun, ipi dinga mihem a hung khoh khoh ham ti Bible asei chu ahile. Hijeh chun miho chonset suhchamna dinga, ama Pathen lama dinga thempu chungnung mi khoto tah le tahsan umtah ahina dinga chu, ijakai asopite bang banga hung um ding chu adol tah ahi, ati ne. Hiche laitah imu diu chu ipi ham le, tahsan umtah ahina dinga chu ati ne che. Ahile mihem lim a hung um tah nung sanga hi ipi dinga nang le kei dinga tahsan umtah dan a hi Pathen hi inei thei lou ham ti jong hi question um nom kit in ahi. Aban ve kit u hite. Hebrew bung 4 chang 10 le chang 5 chu ve kit leng. Ajeh chu ihatmo nau ihetpeh uva eithopi phat lou thempu chungnung neija ihipouve. Eiho banga imalam jousea lhepna le patep tohkha, thohkha ahi jenga jong chonsetna neilou hel inei joh ahi, ati ne che. Igentheina ho jouse chu Pakai ita ikom tah uva feel, ahilou lungthim toh akoma um bang tah ilungmonpi theina diuva hi, ama hi tahsa phe a hung kisunem a, nang le kei banga hi tahsa mel a hung peng ahi je. Hijeh in igentheinau hephalou hel, athun le le mangcha a vana kona thupi pe jeng pa, kiletsah tah a laltouna a toutou jeng pa Pathen ahipoi je. Inatnau igentheina ho jouse hekha a, thohkha a, natna gentheina nanei ju keiman kahetpeh nauve tidoh thei ding Pathen, lungmonpi thei ding Pathen inei ju ahi ti hi Pathen thun eiseipeh kit uvin ahi je. Aban chu kive kit leu hen. Philippi bung 2 chang 7 chu ve kit leng. Ahin ama kisunemin sohlimin aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Hiche laija kona kasopite ho, igeldoh diu thupi chu ipi ham itile, ama akisunemin sohlimin aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Hiche lai dinmun tah hi joh a thu isei ma bang uva hi na. Hiche Mosi in thusom agalahna khu mol chunga achenau, miho, ahilou koimacha jong chu ache dinga phal lou chu. Hiche Mosi ama thupeh la ding le, ahilou ama thusom la dinga bou chu ama chu deilhen ahi jeh a koima mi popo jong che thei lou, amol chunga jong kaldoh ding phal lou pi chu. Hiche a thu kijahna ding le leng hichan geija thuneina ahi. Hiche agalahnau chu isei ma bang uva, thupi tah a mol chunga Pathen thilbol theina kidinga thusom alah ahi chu. Hiche Old Testament khang chu vele Pathen loupina, Pathen thahatna jouse chu thu a ana pe a, nachonchan diu, khuchu nabol diu, khuchu nabol lou diu tia hi athuneina chu thujeng, thujeng a ana sei in ahi. Loupi tah a, hat tah a thu ana sei in ahi. Ahinla tuni khoa hi isei het diu khat chu ipi ham itile, kahou Pathen hi, kavahchoi jing Pathen hi, kinemsah tah a, tabang thunei tah a um pa, um ding pa chu, Pathen toh kikot tena um jing jeng lungngaito louva, nang le kei dinga mihem lima hung kisuhnem pa in thusim lentah eisei peh uve, ipi ham chu chu iti le, kisuhnemna, kisuhnemna ahi se. Hijeh in tulai hinkho dan u, a in hi kave in lang le, kave in ahile, eiho houbung sung ahin, kho dang dang houbung ahin, akineosah lou ho insung khu anom khatcha kamu hih lai je, kasopite ho. Ajeh chu kipana hin popau kineosah tah ahung hi jeh chun, akineosah lou ho sunga khun janla thupi sei ma bang mun aum pon ahi se. Apenna ding mun aum pon ahi se. Lungput lentah, kibol theisah tah, kinalsah tah, kithuneisah tah, akho kho a inchen bol ho, ahilou le in, anei agou kithupisah tah chenkhompi ho khu kineosahna hinkho a, kivuilut lou hinkho kavetna le koimacha insung khu akipah a kamu pon ahi se. Amo le mo kisulunggim, kisugenthei, kisuchol hinkho amang uve na kamu dan. Lungset um tah ahi se. Hijeh in mihem hi ipi hijam tu jingkah phat na hi ikidoh diu kanom in ahi se. Bible chang ga ngai jui te. Psalm number 8, chang 3, chang 4 na veu te. Keiman nakhut jenga, nakhut junga nasemsa, navanmun ho kavet le a, nangman nasuhdetsa ho, lha le ahsi ho kavet jite. Mihem hi ipi hijam nangin hibanga nagelkhoh a, chule mihem chapa hi ipi hijam hibanga nangman nakhohsah atin chu na. Vannoi leiset hilou hiche universe asem ho, lha le ahsi ho koimachan asimtoh jou lou lai, ijat mong ham ti ahet lou lai. Leiset lele ti dan u le, eihon leiset lele hi isim pha u hijeh hin. Leiset jong hi le, boipi khamsat ahin lai. Hiche khel lampi a planet jat chom chom, planet khel langa jong isei ma banga ahsi kibom kiti khu alet na let jeng nalai hitabang. Ahile chujong chu ijat um ham, ahivang universe chu bit deh lou lai, len nalai a um jing tabang chu. Hitabang thilsem ho nangma nakhut junga nasemsa ho, thil ho kavet teng le, mihem chapa 60, 70, 80 years hing maimai ding pa ipi hijam hibanga nangman nagelkhoh a mihem lima nahung kisemdoh jam ti ihet ding uva hi kasopite ho. Nalungthim hi kineosahna, kisuhnemna hinkho ding pa hi Pakai Pathen in eidei uve ti kaseidoh nom in ahi se. Pathen thilsem ho, lha le ahsi ho khu, akum aphat sim temu, kum ijat hita. Ahile chuho khu thupi nape jo hen lang. Ahsi khat joh ham, ipi ham khat joh khu athupi dan in Bible in kijih jo hen lang jai, kei vang sim nom um jo nalai jin te katin. Ahile hiche noipeh a mihem khat neocha khat, hiche lungsetna akisut pa vang hi lamdang mong mong vang joh akin ahi se. Hijeh in kasei jong kasei jin. Avel vel jong kana sei, gaseidoh kit ning kati. Kei chu la, a itia lhathah sunga lengdoh ding kahi talou jeh chun, ana lengdoh khon ipi experience anei uvam, ti pa hi kaseidoh nom in ahi se. Lhathah sunga koi lengdoh masapen ham iti uva le, Neil Armstrong, na. Tulai kiti chu se, ipi hile min, amasapen pa bou memorize kibol a, abana koi ham ti ho pa chu kimemorize thei talou chu. India Chandrayaan 3 ipi ipi ham alengdoh gam tin ti vang vang chu kimemorize thei talou pi chu. Amasapen pa bou chu min thupi a koi chu. Alengdoh masapen pa kahi hen lang ichan geija kaloupina kachihna kasei tadem kei dinga chu na. Mihon imacha jong hetlou la India te deh deh chun, hitabang lhathah lutna dinga attempt bol jong ti ta, scientist jong chu duhdah umlou lai ding chu, chu alengdoh lai a chu. Ahinla Neil Armstrong alengdoh a khu miho ikhahdoh masang u. Ahilouleh konkhat chu ipen masang u thu ahi nalai set kit ahi. 1969 a Neil Armstrong lhathah sunga alen a chu aman ipi asei masat pen ham tile, keima lhathah sunga kalen lutna chun keiman leiset hi kahin le vet kit in ahile, leiset pumpi aneo dan dan chu keiman kajet langa kakhutpi hi kamit langkhat kasingin kamit masanga kakoi jeh le, even it blotted out na, it blocked away the planet Earth ati chu. Leiset pumpi aneo dan dan lhathah sunga kona keiman kahin ven a kakhutpi tia kanam a, kamit a tia kaven. Hiche kakhutpi lele jong hiche leiset pumpi nahon, eihon lenpi tah dan dan a igel jong hi, kakhutpi khat alem hang mai thei neo mong mong ahi. Hiche jong chu lhathah sunga kona hin kive bou nalai chu, mihem hon lutna thei a kona bou hin kive thei nalai. Ahinla van lou mun loupi a kona chun leiset pumpi hi ti hi tang u, universe jong imacha hilou lai Pathen mitmu a dinga chu. Leiset pumpi mit khutpin jong alem hang thei neocha khat cha chu ipi dinga asunga jong chu sei kit tang u. Hitabang leiset pumpi lenbon kimu mang thei ta a, asunga mi neocha cha ho chu iti amin cheh a Pathen in ageldoh ham, Pathen loupina chang hen lang. Hiche lungsetna hi asangin, hiche lungsetna hi kineosahna Pathen in eivetsah u hijeh chun, ilungthim u hi kineosahna louva kipana channa ding aumpon ahije. Hiche Merry Christmas, hachalpana kipana kiti, akisuneo lou ho dinga thu jou jou kisei bou ahije. Alungsunga kisuhnemna kiti neilou ho dinga jou thu kisei bou ahi. Vahchoi la jong ngei theilou ding, nathusei jong ngei theilou ding, na inchenna, naji toh, nacha toh, nahinkho manna jong lungmon umlou ding, kipana umlou ding ahije. Merry Christmas, 70 vei mangtang. Kum 70, kum 80 vei mangtang ahivanga, nalungthim a kineosahna behel a Christa nalamto jing laisea chu, nakipel jing jin, Christa jong hung jia nang jong nachea nakipel ji ta chu la, lam kathom laiya hiche kiletsahna lampi langa iche ji teng le, Christa hung napa chu neo behseh a, Bethlehem ganan kong sunga chu ama chu neocha tah lampi langa, ahinla nang lenpi tah a naum jeh a chu nakipel ji u ahije, kasopite ho. Kineosahna um teng le mi hi kinuinui jeng thei chu. Miriam in, "Let it be. Keima Pakai sohnu kahi. What circumstances might come in my life? Okay, let it be. If it is your will." Nangma thu ahi a le, nasei chan chu kahinkho, ahinla kachunga lhung hen, suhchamkim um hen ti pa hi. Itobang hinkho jong akisuneo ho dinga chun, miho a kona seisetna thu ham, miho taitomna chan ham chu, okay, let it be. Let it be in my life. Hung lhung jeng hen. Toh jeng in kate, na jeng in kate. Hiche ho jong chu nangma dei le, nangma lungdei lam mi kahi a le, hiche ho jong chu atoh dinga lom kahi, let it be. Ahivanga Christian hinkho tampi manna uva, no one say, "Let it be." Thu khat akisei jongle kiletsahna hinkho. Hitobang insunga kavet le kalung ase kati ji chu. Na insunga jong kipana polut lou ding, na ji masa kipana polut lou ding, kithuneisah tah a kalungthim hi song banga natah jing jeh a chu, ipi ham khat hung chu jongle teu ji nalai chu le. Pathen thu ahin theina ding, achuh theina dinga hi, kalungthim hi kineosahna lung angai je. Kahoubung sunga kalamkaina ham, ka insunga kalamkaina ham, kamimal a kahinkho kalamkaina ding hin. Kamaiso, kipana umlouna, kalung achamkim theilouna pa hi, kasei ma banga, kakiletsahna pa, Christa lungput pa neilouva keiman Christmas kaman man jenga, houbung sunga atoh tam pen jong kija, asei thei pen jong kija, ahiloule tohna thamna lama active pen jong kija tia, houbung ho ve tang tia um ho jouse khu iham khat hung ti tengle, houbung nouvin tin lhadeh jeng diu chu, Christa panglouva houbung a hi pan theilou chu. Hichun houbung jong kaven, gamsung jong kaven, akho kho jong kave jin hile, itiham khat te ama khuti hung kiti ti prediction kapeh theisa jong tampi um ahi chu. Ama khu hung thotho ding ahi, ama khu hung lhanem kit thotho ti ahi, keiman insunga minu mipa tampi prediction kapeh thei tamtah um ahi chu. Ga suh lunghang loi chel thei, ga kipasah loi chel thei kiti mi lepchat va hinkho chu. Hijeh chun tuni kho hi mi suhnat jou lou ding, miho kichepna a khatvei le ga kipasah, khatvei le ga nuisah, khatvei ga lunghansah thei. Maimai ja Christian, hiche Christmas mang kahi tapoi. Keima, let it be, whatever comes in my life, I will face it, let it be. Kipe thenga kineosah tah Christa masanga hinkho mang dinga. Hiche jeh a hi thu chu tahsa phe hung chu ahi, hiche kasopite ho. Loupi tah um jing se.